Bob mis mae trigolion yn cyfrannu at gyllideb y cyngor trwy treth gyngor. Mae cyfansom ein cyllideb net yn cynnwys cyllid gan Lywodraeth Cymru ac Adrethu Busnes, sy'n darparu £133,140,000 o bunnoedd. Mae'r treth gyngor gan ein trigolion yn £133,140,000 o bunnoedd. Defnyddir hyn i ariannu ein gwasanaethau gyda cyllideb gyffredinol y cyngor o £172,051,000 o bunnoedd. Ond ble mae'r arian yn mynd? Mae Cyngor Bwrdeistref Sirol Merthyr Tydfil yn darparu cannoedd o wasanaethau i breswylwyr. Rai ohonynt mae'n debyg nad ydych chi hyd yn oed yn ymwybodol ohonynt. O ddechrau bywyd gyda cofrestriadau genedigaeth i gerrig milltir mawr, rydym yn darparu gwasanaethau fel cofrestriadau geni. Yn y flwyddyn ariannol diwethaf, rydym wedi cofrestru 2,725 o enedigaethau. Plant, pobl ifanc a theuluoedd. Fe wnaethom gefnogi 648 o blant yn ystod yr 12 mis diwethaf, gan roi cynllun gofal ar waith ar gyfer bob un ohonynt. Ar diwedd mis Mawrth 2025, roedd y cyngor hefyd yn gyfrifol am 169 o blant sy'n derbyn gofal, gwasanaeth addysg ac ieuenctid. Ym Merthyr Tydfil, mae gennym 19 ysgol gynradd, gan gynnwys 2 ysgol Gymraeg, 3 ysgol uwchradd, 1 ysgol arbennig, 1 uned cyfeirio disgyblion ac 1 ysgol 3 i 16 oed sy'n darparu addysg i 8,998 o disgyblion. Mae gennym 23 lleoliad o blynyddoedd cynnar ym Merthyr sy'n gofalu am plant 0 i 4 oed gan gynnwys 11 cynoed ysgol, 5 cylchmeithrin a 7 meithrin fy dydd. Ym mis Ebrill 2025, roedd 100% o blant 2 oed ledled y Frwystreistref Sirol yn gymwys i dderbyn gofal plant a ariennir yn rhan amser ac yng ngymor y Hydref 2025. Roedd 532 o blant yn cael eu hariannu i gael mynediad at ofal plant rhan amser dechrau'n 10 ledled Merthyr. Yn y flwyddyn ariannol ddiwethaf, gwnaeth Canolfan Plant Integredig Cwm Golau 22,833 o leoedd gofal plant ar gael. Defnyddiwyd yr ystafell sy'n hwyraidd gan 7,540 o blant ac mae 560 o fabanod a rieni wedi defnyddio grwpiau bwydo ar y fron a thyluno babanod. Mae MT Bwyff yn sefydliad ym Merthyr Tydfil sy'n darparu llwyfan i pobl ifanc 12 i 25 oed i gael lleisio ei barn ar faterion sy'n effeithio arnynt. Mae'n gwasanaeth ieuenctid yn darparu cefnogaeth i pobl ifanc 11 i 25 oed, gyda chlybiau ieuenctid, gweithwyr ieuenctid ar y stryd a gwasanaeth cyfranogiad pobl ifanc. Cynllunio. Llynedd, deuluodd ein tîm cynllunio a 289 o geisiadau cynllunio, gan gynnwys adnewyddu ysgolion ac ysbyty, ysgolion newydd, gwaith cyhoeddus yng nghanol y dref, nifer o ddatblygiadau tai a prosiectau ynni adnewyddadwy. Diogelu'r cyhoedd a thrwyddedi. Llynedd, cynhaliwyd 421 arolygiad mewn busnesau bwyd i sicrhau bod hylendid a safonau'n cael eu bodloni. Cafodd 581 o geisiadau am drwyddedau eu gwirio am addasrwydd, ynghyd â 31 o bryniannau prawf i ganfod i'w blant yn medru prynu, nwyddau sydd wedi cyfyngu gan oedran fel vapes, sigaret ac alcohol. Deliodd y tîm teledu cylch cyfyng a 1,686 o digwyddiadau, gyda modyniaid cymunedol yn ymyrryd mewn 1,279 o sefyllfaoedd. Tai. Mae 5,974 o dau cymdeithasol ym Merthyr Tydfil. Mae'r defnydd o ledu dros dro anaddas fel gwely a brecwast wedi ei lleihau'n sylweddol. O 120 o leoliadau i ddim ond 18 ar diwedd mis Mawrth 2025. A chafodd 349 o aelwydydd eu hailgartrefu'n llwyddiannus drwy gyfrestru'r tai gymdeithasol 2024-25. Cynnydd o 10% o'i gymharu o'r flwyddyn flaenorol. Helpodd y tîm ymiraeth gynnar tai 3,203 o aelwydydd a chyngor a cymorth i atal digartrefedd. O ganlyniad, nid oedd angen i 3,079 ohonynt gael mynediad at wasanaethau digartrefedd. Gwasanaethau cwsmeriaid. Mae'n canolfan gysyllt yn ymdrin â dros 87,000 o ryngweithiadau'r flwyddyn, gyda 560 o ymwelwyr wyneb y wyneb yn y dderbynfa, 6,569 o alwadau wedi ei ateb, a 142 o negesau yn e-bost yn cael eu trin bob mis. Priodas y seremoniau sifil. Yn y flwyddyn ariannol ddiwethaf,
cynhaliwyd 110 o briodasau a seremoniau sifil. Prif ffyrdd, trafnidiaeth, cyhoeddus a gwasanaethau cefn gwlad. Mae gan Ferthyr Tydfil 190 milltir o ffyrdd cynnal, ynghyd â 7,500 o oleadau stryd. Mae gennym hefyd 168 milltir o lwybrau troed, 66 milltir o lwybrau ceffylau, a tua 14 milltir o ffyrdd agored sydd yn agored i draffig. Casgliadau gwastraff ac ailgylchu. Mae eich cefnogaeth gyda'r ailgylchu yn ei galluogi i gasglu a phrosesu tua 1,456,066 tynnell o wastraff ailgylchu a gwastraff bwyd y flwyddyn. Llynedd gwnaethom gynnal 744,766 o gasgliadau gwastraff bwyd ac ailgylchu. Mae hyn yn ein cefnogi i gyflawni targau Llywodraeth Cymru o ailgylchu 70% o'n gwastraff bob blwyddyn. Canol y dref ac economi leol. Mae 2,086 o busnesau gweithredol yn mwrdeistref sirol Merthyr Tydfil. Mae'r cyngor yn darparu amrywiaeth o gymorth gan gynnwys cyngor, cymorth ariannol ac adgyfeiriadau cyllid. Cyflogadwyedd. Llynedd, cefnogodd ein tîm cyflogadwyedd 323 o pobl yn ôl i'r gwaith. Enillodd 508 o pobl gymwysterau newydd. Manteisiodd 39 unigolion ar gyfloedd gwirfoddoli a chrewyd a llenwyd 46 o gyfloedd prentisiaeth. Gwasanaethau hamdden. Llynedd, daeth dros 220 o filoedd o ddrigolion trwy drysau canolfannau hamdden. Trefnwyd dros 60,000 o sesiynau nofio cyhoeddus ac erbyn hyn mae dros 800 o blant ac oedolion wedi'u cofrestru ar wersi nofio. Cofnodwyd dros 25,000 o ymarferion campfa. Gofal cymdeithasol i oedolion. Mae'n gwasanaeth cofal cymdeithasol i oedolion yn cefnogi 264 o oedolion mewn gofal hir dymor, ac mae 456 o oedolion yn derbyn gofal cymunedol fel y gallant fwy'n dda gartref am gyfnod hirach. Mae cynllunwyr cyfle cymunedol wedi cyfnogi 20 o unigolion i gael mynediad ar grwpiau cymunedol, gwirfoddoli a chyflogaeth i gyflawni canlyniadau personol. Amgueddfeydd a llyfrgelloedd. Ym Merthyr Tydfil mae gennym 4 llyfrgell a 2 amgueddfa. Cofrestriadau marwolaethau a mynwentydd. Roedd 1,188 o gofrestriadau marwolaethau yn y flwyddyn ariannol diwethaf, ac rydym yn gofalu am 5 mynwent, ledled y fydreistref sirol. Am ragor o wybodaeth am ein gwasanaethau, ewch i ymweld â merthyr.gov.uk.